Karotora ase kaunti bado ya Nyamira ne karotore bado ase ensemo yechi campaign gose chikura. Nigo chikura chegendra gose barwanereria ao bagenda gwe kirikoko ase chinsemo ao asobochori boke buga karitariki 25 mutinyi 11 mwaka yoiga. Korwase kaunti ya Nyamira Kerenyo nigo abarwanereria ababori gukora chi campaign chinyororo chitabwatibura burwende yonse. Chingakiachi chikambeini asa wachori oboke ase wodi ya Kerenyo chigendererete kubwata inse nigo murwanereri bwekero gekyo wetera ase kiama kia UDA ase reta Francis Amenya aesokire na gukwanira igoro yekeminanekyo nabuna abeire gakoria ekero geke ase chintunda chinyinge. Francis Amenya ndubi ni gando yomo ase bali bakurwanira ekero gekerenyo ward. Now you are going to 2013. Since then, I've been contesting. And in the 2013, I was Isato. 2017, Isato. 2022, 46. Nihondaga ni abantu baitu abatoku liasi baba toereru na batolisi twins iko mana katogo itata ko kolomolo yoyiga. Endo ya gatatu litukura ekiagera ligende kigagia ba election tikena ko base ndate base constituency ito lakini ndi kiabe ngakiye igoni gara maskani amanena abantu bararotia kara barabo kilitukeli ya tariki 27 inde bagende batwa kechikura bachoromo koreri gukwana na bararia kurwasa omuchie oikonge nigo atebire buna nare tayare gocha gutabokia emeremo eyo yachagetigwe no monogeri webunge ye kaunti ya Nyamira omusketadias Nyamaro chingaki arenke omo MC bwe ward ya Kerenyo anene mono ntuaborete chikura chia 2022 lakini rende karutu isaransanse tuareganga ukarona mbuya tusibo yomito kera is nerobeire kuburi chikuri cyasege kegetangu na inde nabwate kiagaseke bondo jengana babwata marase ward yetu yekerenyo yegara no muga kumanyiri kintakana na chigotara isiko jitari kwa uchipase kubatikana naya nigo abarwanereri ponsi abo barigetigo chegochorwa buna aba MCA kurase ward ya Nyamaya Kerenyo na Boigonyansiongo basabirwe kogenderera kubeka omorembe ekinari ukwana ngelinga nchibunu murwaniriri bikiro geke itani ngo sawo murembe asa ntula bitukubanira komo tuli tukole kambi ya sawo murembe no batoereru kurengani kinga kitwa nchire ukukuriya ko kore campaign yega oyo no county commissioner Onyamira Erasta Zimbui ka ukwanira igoro yo murembe anene asichinga kiechiga chobachori oboke aboigo enchira county ya Nyamira babeire bagokora chingaki chokorobekana na uchaguzi hapa tuko na uchaguzi eneo ya Nyamaiya ward na pia Nyansiongo. Na nataka niwapongeze wale wanachapa kampeni kwa wakati huu. Kwa sasa wanaendesha kampeni zao kwa njia ya usalama. Pia wakati wa maandamano ya mwezi wa Julai, sisi tuliamua kuchagua amani. Simujipigia makofi jameni. Hatukuvurugana, hatukuharibu mali yetu, hatukuumiza mtu yoyote. Tuendelee kushikilia amani kwa sababu kuumiza mtu haisaidii. Hiko ripota Getembe koraigase bunge ya North Mugirango eye gotoka meye kaunti ya Nyamira Njefatgad Kisemba.